Ers o'n i'n 14-15, hifed a smygu a pethau, na beth oedd pob un yn neud. So, na beth nes i. O'n i just wedi neud na trwy bywyd fi. Dwi'n mynd, da hifed a smygu, joio, living for the moment, really. Ges i time of my life, fel. Mae digon stories, ni'n gallu neud TV television program arall, a beth i stories na. Ond roedd Andrew yn tueddu fynd yn sâl yn aml, yn dioddau o gric malau a ffwynau cronig ofnadwy, a'r ffordd oedd o'n delio fy hynny oedd drwy droi at alcohol. O'n i just yn mynd round yn vicious circle in fod joio dost, trwmser. A na beth oedd, o'n i'n dechrau, ges i digon yn dweud. O'n i just moyn newid. So beth i 5 mlynedd yn ôl, just wedes i, Mae rhaid stop hwnna. A cwrs i graig fi 5 mlynedd yn ôl. Oedd hi'n really good i fi pam o'n i'n gallu gweld fod rhywbeth arall i gael mas na. O'n i'n bach yn ofn, actually, fod byddai'n mynd yn boring. O'n i'n mynd mewn i gwaith bob bore dydd Llun. A y cwestiwn, what did you get up to on the weekend? A pob un o'n i'n siarad i oedd, went out on Friday night, got absolutely drunk, can't really remember much. And then stayed in bed on Saturday, went out on Saturday night, can't really remember much. Didn't do much. A nhw'n always yn gofyn fi wedyn, so what did you get up to on the weekend? Well, where shall I start? Went climbing, went for a run, went to loads of exhibitions. A o'n i'n mynd mlaen, a na pobl yn edrych fi fel, waw, chi wedi gwneud loads o bethau. Ers o'n i wedi stopo hifed, fi lle concentrato fwy ar fod i iechyd fi. Mwyn stopio'r poenau rhag dod nôl, y cyngor gan y doctoried oedd i wneud mwy o ymarfer corff. Dechreuais i ar treadmill, a dechreuais i cerdded lot ar treadmill. Un dydd meddwl, oedd fi gallu rhedeg ar treadmill, a dechreuais rhedeg, a wedyn meddwl, nawr, fi ffili stopo. So, small steps. Gweithio byddai'n neud marathon y diwedd blwyddyn hyn, a fi jyst moyn neud fwy a fwy a fwy. A fwy fi'n neud, y well mae corff fi'n teimlo.